Oh, kardom, pini dak Kiling Langthat along itum kadokave pen press meet kipi nangkok atheke alanglitum pherangke bitung atum aphanta ning kangsam akardom pilo. Lahelo ilitum kaningje nangkok alamthe ke ningjedundelo pusi kamathalo sitame, ningje nangkoklo, athe ningje thuthe pulote ining ta chekhang un-e. Lalo, lasi non kevangpo a-census along ilitum Karbi akhei abang aphrang ahut ke Hindu pusi chetokdun-etlo sitame non ke Hindu pu chetok nangnelo pu laso alam nangkeklang pensi chethan nangkoklo. Abhag atum abang ke lasonsi pulo, Karbi akhei along itum hako penta Honghari pusi keklanglo sitame abhag atum abang ke kachinine lapu lone mate keklem chenam lapu lone sitame Honghari ke bangsi nangke-ir pu paksi puthu. Laso alamsi ning chekhang un-esi ningje nangkoklo. Honghari pu abangsi ilitum ke kiputhip nangji athe lake pini alam kali. Non isi alam, non kapeklangmi Hemphu tangho, Barithe adorbar tangho, Hemphu Lokhimon tangho, Hemphu Bamon Hamphang tangho, Kaka tangho, jo lapuson Bhakti Tom Trust tangho, lason dopik, son ingkoi bak do, kachi-ir do, Karbi atum akhei kopisi kemanghu nang alang ma. Lasi langdam pamelo pulo tangte, ilitum mo kejut abitor abang ke, neli pudam kangtung ke lahelo, asilim ta heno, abong ta heno manji. Arleng kesar atum hako ahut penta ilitum theklong. Hala mola kemong pulote asilim ta mesen nangji, ahoka ta mesen nangji, la ingti ke mong longle. Lason athaksi ilitum ta la Honghari pu amen jongsi chupivirdet pulo tangte mo ke Karbi manji ma manme ma ladak angring thepik. Lasi ilitum lu nangne lapen bhul dun nangne lapen bang kethan alam, bang alam ilitum ningje dorde putangdet. Laso bang alam ningje nangne. Emethang akam, emethang alam, emethang Karbi akhei ta khei kangthim putanglo. Lapen khei so sitame ilitum emethang Arnam atum bang ikithip kitheng ahut penta ilitum aphan Karbi akhei aphanta ilam aki nangbilo. Lapen ilitum abisar ta nangbitekanglo. Lapen ilitum ajutang ta nangbitekanglo. Ilitum apindeng sumpot ta nangbitekanglo. Lapen ke ilitum ilam aki ta emethanglo. Pulo tangte la Honghari pu abangsi ilitum ke chibi nangkokpo. Athe hala akaprek pulote nanglitum apindeng sumpot akaprek chelong thek ma. Mate abisar akaprek ta bi theklang ma. La bi thek pute klem pon tame sitame la non kedotang ke ilitum Karbi akhei ke ilam aki ta la Honghari atum penak lapen pindeng sumpot ta emethang penak lapen jutang jubat ta emethang penak, bisar kedar ta emethang penak, longri longpat keman ta emethang penak. Ilitum Karbi akhei pulo tangte Karbi akhei ke keplang chingthum thekthe pu abang ke non kipuji ke bang ekang nekchoi detpo. Lasi emethang ke lake chingthum thekvek nangpo. Lason thaksi Honghari keplang ta ilitum dolo, lake pini keplang, penap keplang choi kali. Ha Hemphu Mukrang atum, Songsar Recho atum, Arnam Pharo atum, la song bang Arnam dopet pen, 33 kuti devota dopet pen bang Arnam kethek tekang ateng ke ilitum abang ke Sunu Sokleng pusi pulo. Tangte Sunu Sokleng chikrong nangji ma chikrong nangne ma. Sunu Sokleng pulote ilam aki ta laso atengsi ilitum klem pon nangpo, dam pon nangpo. la pini chot kalilo. Honghari puke ilitum aphan nangke-ir ke Arnam atum ilitum aphan nangkethir nangketheng pen ilitum laso aphi an Arnam atum nangpulo, nangtum ke mo pirthe longle kangtang ke netum aphan nang-ardom nang-ardi nangji apot netum ahai nangpi nangkokji apot dak hong vangpet non la hong jatai longle ne hong pharla, ajatai longle hong pharla longle ilitum ke dak le lam nangthan tekangpo, nang-arjudun non pusi Arnam Songsar Recho pulo, lasi Hemphu Mukrang atum ta chedondunlo, lasi ilitum ke Arnam atum bang ilitum aphan Karbi pu amen nang-irlo, lapensi laso a-Karbi akhei mo amphi sitame, mo kardom kardi sitame honghai netum nangpipo, nangtum laso ahonghai deng pamenon, rim pamenon, kiri kidu, jeneba peng arnam kiri, ba longri arnam kiri, mate Songsar Recho kiri puson thaksi ilitum la ahai arnam akirim kiri dong aphansi ilitum ke Honghari pulo. Lasi Honghari helo ilitum akhei adhorom lo. Lasi manghu nangne ilitum Karbi akhei ke ilitum ke Karbi putanglo tangte edeng do. Jeneba deng pulo tangte deng kedo ke non haladak Soplit Umchara pu dolo, Rongpi Rongchecho pu dolo, lapen ke hapu Umaharapati puta dolo, lapen ke la Habepi Umlarong puta dolo, Umlarong Ronghan puta dolo, lasi Dera Nokbare puta dolo, Kiling puta dolo, lasonsi deng do. Laso adeng ateng pensi hadak kethe keding haputa along sitame, hadak kethedun nangji sita ilitum ke kethe nangji keding nangji adeng man pen kedengdun nangji angthun ave adeng do. Laso adeng ateng pensi ilitum ke non puta klembom. Laso ke pini kepinchong kali. Ha Arnam atum kethik pen laso aphi lapen ke ilitum laso vangverlo. Pini kali neli arta sita neli ta 92 an le-etlo sitame halaso ahut neli bihek ako pen sitame pine Hemphu Dorbar pu neli arjulongle pinlang. Lapen Barithe Dorbar pu arjulongle pinlang. Lapen las ana kachi-ir ke-ong sita neli ke kopisi ke-ir ma pusi kipudun thu kangtung. Athe ilitum kaprek kaprek ke-ir nangji akam si avelo. Ilitum khei so pulo tangte isivet, ipengvet pensi do nangji. Lason ipengvet kedo thekthe ajoksi ilitum non Hemprek ta longledetsi non lapusi ilitum chibong sai. Lasi ilitum asontin along sai ilitum Karbi akhei ke kamathapon akaprek, keklempon akaprek, lapuson klempon det titi si ilitum ke bang atum, akhei kaprek atum, anim kaprek atum nangkangnek choilok lo ilitum aphan. Ha, ahom punon parok atum punon. Karbi akhei non anta adhorom si chinine lang ma pu bang ipu daji, lasi neli therakpik. Nanglitum lason kapeklang alam abang ke neli ke pumat pirthe along kedodun ta kosonsi kedodun nang Karbi pu chikrong kredet nangpo ma pu an alam ining arlo do. Lasi lason kalidet nangji, kadokave atum ta la Karbi akhei itum karkli chupiu akhei atum an ke non ke-ir atum an sitame neli nanglitum aphan choningrilo, nanglitum ta kadokave atum sitame ilitum apeng isi do nang, elam isivet, eki isivet, edhorom isivet, epindeng sumbot isivet, ejutang isivet, abisar kedar isivet, kethe keding angthun ta isivet, apot ilitum Karbi Recho bang pangdak tanglo pulo tangte Karbi Recho pini kaningje chot, pini nangkethe bom a-Karbi Recho le kaningje pu alam kalilo. Laso a-Karbi Recho kedo ke ha Hemphu Mukrang atum Songsar Recho, Recho ke pen hako Hemphu Mukrang Recho lapensi hako Karbi atum ta laso ateng Recho dengdunsi laso ateng pensi non anta ilitum ke o-e pinlang. Chorkli chuphi sitame ilitum ke akitap ave pusitame, laso akitap ave sitame ning arlosi ilitum ke akitap do. Laso akitap ateng pensi pini arni anta porom puthi ta ilitum tenene. Ilitum chorkli chuphi ta Hemphu pen karkli sitame ilitum porom puthi chingthum nangkok. Lapen pirthe karkli sitame porom puthi chingthum nangkok. piso so pangri sitame, adam asar alun tomo sitame, ilitum ke ha pirthe kethip alun atomo si ilitum ke ingthum nangkok. Je pirthe keplang koson, pen lapente ilitum a-ong nihu pen kachingki ta lason ke. Pirthe keplang a-ong atum ta thanpo lapen hala a-ong atum ta nangtum pangri pangdon kevang bongchin bongkrok kelong kosonlo, bongchin bongkrok keplang kosonlo. Nang lason atomo chethan tha pupo lasonsi chingthumji. Ilitum ke Karbi akhei ke la porom puthi keplang do asontin along sitame porom puthi keplang dokok. Lapen ke ilitum ke langroi langjeng sitame aporom puthi do, lapen ke thengpi thengphrang sitame aporom do, lapen luchin lore punon, pine ha kepho, chek inghin punon ilitum ke aporom do. Lapen ilitum pindeng sumpot sitame komat adin pensi laso pindeng sumpot kepeplang ma lahei aporom do, pini chethan un-e sitame ilitum chethan apor do pute chethan longji. Ilitum apindeng sumpot keplang koson, ilitum alam aki keplang koson, lahei hai ilitum thirtang klong met angsen, netang et alam si hako non ke kapaheno thuji pu abang ke nangnelo. Lasi mo kejut abang abitor abang ke mo pen neli kipulo, je asilim ta heno, abong ta heno puson manpo. Pulo tangte ilitum akhei, khei kevirlo pulo tangte ilitum elam eki ta kevirpo, ebisar ta kevirpo, ejutang ta kevirpo, pindeng sumpot ta kevirpo, lasi laso pindeng sumpot, abisar akedar, ajutang ajubat, aron ajir, alun atomo, porom puthi chinghon thek nangji. Laso ateng pensi ilitum klempon nangpo. Lasi kadokave atum aphan sita mon non ke-irmi alam an sitame nanglitum ta halaso pen che-o thura. Ilitum apeng isi, elam isi, eki isi, bisar kedar isi, aron isi, jutang isi do nang, lapen ilitum alam aki ta pangcho nang, pithir nang, pene nang, ilitum chiklo long, chiklo arni melang kene ason, pirthe longle kene ason, ilitum akhei ta chopene dun nangji aphan, mate bang akhei along sitame ilitum ta kachethan dun thek aphan, mate kachethan pen alangtum kadokave atum ta akhei kaprek atum sitame Karbi akhei ke lapuson te ma pu pachini nangji. Lasi ilitum kadokave atum ta, nanglitum ta, neli nangtum aphan choningrilo, non ke-irmi atum an sitame laso che-o ra ilitum isivet do nang honghari pule ilitum non kevangji a-census abang ke non August chiklo pen bang pangchengpo, laso ahut pen ke ilitum honghari pusi tokdun nangpo. Laso lapensi ilitum ke Hindu hala within bracket along sitame Hindu puta tok nangnelo, lapen pine Hemphu puta tok nangnelo, lapen hala Barithe Adorbar puta tok nangnelo, la sitin sita tok nangnelo, hala ajutang kaprek kedodun atum along sitame, hala cheng kethipdun atum sitame ape akilir, achoi akilir chingthang atum, lapen ape ake-er, achoi ake-er chingthang atum sitame nanglitum ta buhurdun nangnelo. Athe hala ke ilitum ajutang kali, ilitum achoi ape ke hala le pindeng sumpot kali. Ilitum pindeng sumpot ke ilitum la kaike chingthang atum helo, la helo itum pindeng sumpot binong lo, laso atengsi chingthang nangpo, lasi ilitum pangcho nangpo, pine nangpo, pithir klong nangpo, lalo nanglitum kadokave atum ta vang thai non, nangtum aphan ta chukurlo, chohanglo, amatsi nangtum aphan ta ingsivet apeng dopo pusi neli ning arlo pen nangtum aphan suri suri akardom pisi nangtum aphan choningri padi krimlo, amat neli lam ta kangtonlo, kardom. To lasi pini dak Langthat along pu akehai, habe hai lo, dak Kiling Longri habe kong-ik lo, pu alangli ta dolo, pen ke pu dak Langthat Borphura arong asar ta dolo, pen pu Teron arong asar ta dolo. Lasi neli sitame la non chikhe lai sai, laso along abang ke kepudunji abang lahelo, je ilitum Karbi ke kheiso khei kangthim. Pen kheiso khei kangthim pusitame ilitum choklim binong. Pindeng sumpot pen chenglok aron atang kadokave elam eki bisar kidar anta choklim, lasi kheiso lapen khei kangthim. Seta laso kheiso khei kangthim along kopi adhorom lo pulote India Constitution along kedengtang abang ke throk, ke major ke throk lo, Hindu pen chenglok, Christianity, Muslim pen chenglok, Sikh, Jain, jo lason Buddhism lahai do-olo. Sitame jasemet ilitum Karbi atum abangke hako pen pusitame Honghari. Lasi non Honghari pu abangke akimi pu ahormu kali. Lasi ilitum lale chetokdun nang, la census along pulote Honghari pu abangsi chetok nangpo, itum Hindu kali. Pen Hindu along asapso neli ilitum chethan senang, Hindu pulote Hindu ke pipilo. Hindu along dhorlok Mahadev dolo, Krishna dolo, ba hala Vishnu dolo, Brahma dolo. Seta Hindu pu alongsi dolo. Dei? Mane Hindu pulote Hindu lo. Hala Brahma aphan kardom abang ta Hindu lo, Hindu adhorom lo. Ho Mahadev aphan le Shiva aphan le ardom ta Hindu lo. Ho Krishna aphan le ardom ta Hindu lo. Ba Vishnu aphan le ardom ta Hindu lo, song tha kaprek kaprek aphan le ardom ta Hindu lo. Lasi ilitum Honghari pu seta lason lo. Lasi Honghari pulote pipilo. Mo pen punang Barithe ba Arnam kethe, sining recho, laphan le ardom seta Honghari lo. Hala mo pen Hindu atum ason he. Lapen ke Hemphu, ilitum Hemphu ta arklidet, lata Hemphu ta Honghari lo. Ba song thaksi akaprek thengpi thengso arnam le kardom karkli seta lake Honghari adhorom alongsi dolo. Jeneke halapu Hindu atum ta mo pen neli pulo ke Mahadev aphan le ardom ta Mahadev dhorom pu ako irthu thelo. Hindu alongsi dolo. Pen ke Hori mate Hori lo mate la Vishnu lo. Vishnu aphan kardom, Vishnu bhokto, Vishnu aphan kardom ta ako extra dhorom, Vishnu dhorom puke pupelo. Lason thaksi Sri Krishna aphan kardom do, Durga aphan kardom do, amat Durga dhorom puta extra ako vithu selamthu puke avelo. Lake Hindu alongsi dolo. Thik lason thaksi pu Honghari along ta sining recho aphan ardom, pirthe karkli, lata Honghari aron Honghari lo, peng karkli, Honghari aron pensi peng karkli lo, Hemphu peng karkli, Hemphu kar aphan voi jon amatha, lata Hemphu pusitame Hemphu pu abang avelo. Mane ho Honghari alongsi dolo. Dhorom. Lasi Honghari adhorom alongsi lahai do-etlo. Lasi ladak ke non ove chu prek chu thek samtam ret samtam atum si Harlong chuhu tangho, Hemphu kopine Hemphu adhorom tangho pu akimi kimi sengthu tavaret pu abangke, labangke, lake chelonlelo, lapen ilitum Karbi akhei along abangke lake chokchelo. Lasi mo neli pulo ke. Lasi Honghari aron ateng pen langnang hala, komane asopo ba asopi jongsi anihu chiridet pulote, kopilo doctor along ta meme lake. Komane Harlong chuhu pen ta pame un-e lake. Ba kopine belek belek ta bhokti tom. Bhokti tom pen ta pame un-edetji lake. Lake hako pen Honghari aron ateng pen isi mane anihu kachiri atum aphan ke mane kosonlo kepu ho laso arnan kehang mate peri kehang jo lason an padum lake Honghari aron lo. Lasi laso aron ateng pensi mane me unji laso keso. La-an nihu aphan chingki ho ako ahut koson ma pi ho dera, binong vopo. Laso atemo ingthumjirsi Honghari adhorom ateng pensi laso anihu achiri a-osopo a-osopi aphan pame unji. Belek adhorom pen kardom pu abangke lake mesi un-e, lake Honghari adhorom aron ateng pensi me unji. Pulo tangte itum kekroi tap ke kalilo la Honghari pu arnam, Honghari pu adhorom ke. Lasi neli nanglitum kadokave aphanta Karbi Anglong arat lapen angtan arat atum an aphan sitame neli nanglitum aphan sodak pen kachiningri abang lahelo, lahai confusion abangke itum vantap nangnelo. Itum Honghari lo, lasi Honghari pule laso census along ilitum chetokdun nang. Athe abangke neli mo pen example puthailo ke. Hindu pulote Hindu lo, do-olo Hindu along kopipi arnam si doma, Durga pen chenglok, Horosti pen chenglok angton sob Hindu lo. Pu ilitum along ta sining recho pen chenglok, longri arnam pen chenglok, ba peng karkli pen chenglok, pirthe karkli pen chenglok, pen ke mo pen so anihu kachiri apharman aron atang kedam bisar kidar lahai anta Honghari aron pensi ingcholim pensi laso keklem pen pachoklim pen keklem, la tiktik ke me un-e, lasi lasonlo pulote ilitum laso kekroi abangsi ilitum kenangpo, lasi non jongsi amendment, constitution along amendment lo pulote laso Honghari pu adhorom abangsi ilitum tok nangpo, lapen laso alam abangke Karbi Recho ta perai-etlo, lasi Karbi Recho helo highest mane dhorom along, dhorom along abangke anim rokom kirim abangke kapangcho abangke Karbi Recho lo, pen Karbi Recho pen anpar athak kejok ta avelo. Avelo. Lasi la non pirthe along dorapet ke Karbi Recho helo aron atang ke-ot abanglo, lasi alangli sitame akehai, Karbi Recho akehai sitame Honghari alongsi nangkroidunlo, lasi ilitum ta rat aso atum ta Honghari pu abangsi ilitum chetokdun nangpo. Athe abangke Recho pen akethe ke ilitum ke kali. Lasi Recho alam arju-un-e ser amonit pu abangke ave. Lasi arjulonang pusi neli nanglitum kadokave aphanta choningri padikrimlo. Lasi neli pini ningthelo pu akehai Habe Kong hai nanghanglo, pen kadokave rat atum ta dolo, la Kiling Longri arjon isi sitame dak chekroisar pensi pini laso press meet abang bilo, lapen ke Honghari pu abangsi donangpo pusi neli pen chenglo, kadokave ke-ongdung arat atum sitame puthiplo, lasi Honghari alongsi ilitum donangpo pen census sitame ilitum Honghari pusi chetokdun rep nangpo. Akaprek abangke toknelo, Hindu ke ilitum kali, athe Hindu abangke hala sindur ke-en thong pine, phormul lahai si ke-en, seta ilitum abangke kali, ilitum ke chorkli chophejo arat. Lasi la-an abangke neli clear po pusi Karbi Anglong solangdo arat atum aphan sitame ningthelo. Lasi neli lamthe abang ta pu-ansi pajutkoklo, kardom. Dingthu.